Besmele, bunda gelgen ahol kim derman bar. Jiyalıp da tulga bop şıngdalgandar. Ahmet'tin aytısına kelip otkan jüzleri köktegindey nurlangandar. Кечеги бабам айткан сиздер сиздер жаксы менен жайсаңнан үлгү алгандар. Сары алтын мен кара сөз катар жатса ойланбай кара сөз мен жырды алгандар. Ал эндеше аямай кол соксунчу жүрөгү казак менен бир болгандар. Assalamualaikum ahol armısızlar, tanımı tavdan diye tıngdarman var. İyi gel gör, iyi gel ey, iyi gel gör, iyi gel ey. Ey tulparday, keşi biye gahol kargı verim. Tihulap şapkan cerden şangı verim. Кешегі қарсыласым ай шолпан ед, нәт нәзік жаным менің жан жүрегім. Бүгінгі қарсыласым мұхит болды басын ашып ағайын әңгіменің. Ай шолпан қайда кетті демеңіздер, мен оны әлі талай ап жүрермін. Мен өзім дін оқыған молда едім, сондықтан қызды көрсем сар жүрермін. Ол мені финал жаққа ахол аттандырды, мен оны тура жолға сап жібердім. Ей армысың, мұхит деген ахол сұрапылан. Атағы елге мәшһүр дүр ақыным. Ислами біліміз деп жүрген ұл мен Құранның құдіретін ұғатұғын. Сен жүрсің әдебиеттің әлемінде, жігітсің арман асқақ мұратымың. Жең түріп финалға да кеп қапсың ғой, жан құсап бәрін жойып қыратұғын. Қырау қатып отыр ғой қабағыңа, қақпаның да дайын ғой құратұғын. Ойың бар мені орға жығатұғын. Алдыма шықпағаның дұрыс, бірақ тыңдаңыз Нұрисламның бұл ақынын. Өзің де білесің ғой ахоу молдалардың қай уақытта алдына шығатынын. Ау бауырым, шумағыңды көп қылдың ғой. Келе сап молдамын деп шеп құрдың ғой. Түркістанда түмен бап деушет қазақ, мен сол жақта туылған тек тұлмын ғой. Отырарда отыз бап деушет және, мен тура сол ауылдан бет бұрдым ғой. Баптардың бабы арстан баба еді, айтыс деп бір аллаға ниет қылдым ғой. Сен болсаң қапталымнан келе сала, біздегі бар білімді жоқ қылдың ғой. Бауырым, басқалармен шатастырма, мен деген керісінше еп тұлмын ғой. Басқа-басқа Нұрислам, дін исламды мен саған үйретейін деп тұрмын ғой. Әуре боп маған ақыл айтпасаңшы, әулиелердің елінен кеп тұрмын ғой. Ау Жетісуда жұмақтай мекенімдер, аман ба Алатаудың етегінде. Ал бүгін жастарыңыз шауып берсін, қаңтарда осы біздің Алматымыз кетіп ет жат ақпардың жетегінде.
Bırak da men sizlerge riza boldum. Azamattık borçtu ötedingder. Jastardı da tağı bir koldap berşi. Büyürsa maksatına jetemindir. Ey birigip gazdın konun tüsürdün koy. Al endi sözdün konun köteringder ay. O köp elde kara bulut torup jatır. Көп елдің гүлі ерте солып жатыр. Бауырлас елдер соғысып бір-бірімен бір-бірінің қолынан өліп жатыр. Оған Шешенстанда араласып майданның даласында қонып жатыр. Ал біздің Қазақстан шүкір дейік оны тек телефоннан көріп жатыр. Атыс пен шаруамыз жоқ айтыс жасап. Алыстан түгел бәрін шолып жатыр. Ахметтей ұлт ұстазын ұлағаттап. Қияға қырандайын қонып жатыр. Чешняда Ахмат сила болып жатыр. Алматыда Ахмет сила болып жатыр. Ау бауырым еділ болып жүр, жайық болып жүр. Мен кеме болғанда сен қайық болып жүр. Айтыста Айшолпанды жеңіп кеттің. Оныңыз әлі күнге хайп болып жүр. Бұл бала ақындарға молдамын деп тағиясын киіп ап найып болып жүр. Бірақ та бір видеоңды көріп қалдық. TikTok'ta jinaganı layık bolıp jür. Biz molda dep jürgen bul Nur İslam'ın kızlar men quşaqtasıp kayıp bolıp jür. Ey meşittin töseyip alıp matırasın. Üstünde tasbih tartıp oturasın. Ayşolpanğa aytısta vağız aytıp sahih hadislerinden sapırasın. Al endi aytıstan son жай өмірде қыздарды кездесуге шақырасың. Молда екен мұның қалай болды десек, бауырым үндеме деп бақырасың. Ал енді сен осыған жауап берші. Халқыңда бүгін сені бақыласын. О, молда еке, сізге біраз сауал кеп тұр. Халықта сізді біраз бақыласын. Біздей бейбақ күнәғар пенделерге Шариғаттың түсіндір нақ расын. Кластас қыздар менен құшақтасып, жүрудің айтып берші пәтуасын ай. Шыр қазанда өлеңін пісірген боп, өзінше тұзағына түсірген боп, қыздар мен кездескенімді айтып отыр. Manosun men muhittin tüsüngem jok. Kızlar men kuşaqtastın dep otur goy. Şikilik baykaluda isinnen köp. Kan sözün el üşin ülgül emes. Jırıñız batıl bolsın sılbır emes. Moldalarga oturgan prikol ustap. Sau adamnın tirlig emes. Kızlar men kuşaqtasın dedi mağan. Sağına da sın aytıp kıldın egez. Kuşaqtasıp jürgenim aras endi. Nur İslam zarlıq emes, moñlıq emes. Öytkeni tuusqan qarındasım bolğan soñ erkeletip kıldım keñes. Бүгінгі қыз ол ертең ана болады. Жүретін күндік емес, түндік емес. Мұхитжан сен мынандай сөздеріңді әңгіме ғып айтарсың жырғып емес. Ел ішіне іріткі салып отсың, мұныңыз майдалану ірлік емес. Құлақпен естігенге сене берме, көзіңмен көргеніңде ей шіркін шындық емес. Әрайдым, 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 әрайдым. Ғылымның жолын салып жан баспаған, айналдым Ахметтейін марғасқадан.
Kazak degen jurnalda basıp şıgıp bir köşte Ahmet dey nar bastağan gazet degen bilimnin közü emes be ahan edi bilimge kan bas babam bırak kazır gazettin jayı kıyın Ahmet'tin izi kaldı jalgaspağan Kazak'tın közü aşık bolsın şı dep Alğaş jurnal şıgargan ey şirkin Alğaş kadam meraydım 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 Sen büsün bugün günün danışpanı Kelip durgan menim men alıskalı Äuliyeler yelinen kep durmın dep Oturmasın halık ben tanıskalı Kaydağı äuliyeler daytıp otsun Mu'nun destüp Nur İslam jağı ıstadı Ämbiyeler yelinde tuğanmın dep Ayhaylasa jer jarat dağıstarı Türkistan'da tuğuldum degenin men Astana'da jürsün qoy alıstağı Sen nağız aldar göse yekerinsin qoy Közünde jok şındıktın sel şüpağı Bağır aytıp ötürük soğukkan gezde Karısğır jağın nege karıspadı Sen yen udın atından kelip dursun Dodada bizder menen jarısqalı Arıstan bab babamnın ağılınan Keldi qoy tek aytıstın ey şirkin Arıstanı äraydım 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 Ау, құнды сөз айтар десем бала бидей Құлайын деп отсын ғой жаман үйдей Астананың атынан кеп тұрсың деп Қылқылдап қоймадың ғой кәлян үйдей Отырарда туған мен шамда өлген Бабамды естімеп пен фарабидей Фарабидің тарихын оқымаған Мынауың барып тұрған бәдәуи ой-ай Ау, ел жұртым әр қашанда күліп тұрсын Мейірім мен жүректері жылып тұрсын Тарихта түрлі соғыс қырғын көрдік Аты өшкір соғыста құрып тынсын Қазағым шіл қиындай шашырамай Бастарын бір ортаға біріктірсін Қаңтардағы қиындықты жалғыз алла Қайтадан көрместей ғып ұмыт тұрсын Бомбаның дауысы емес енді мұнда Домбыраның дауысы шығып тұрсын Айналдым Нұр Исламдай даңқтұлдан Өзіне баба салтын бағыт қылған Әзілді де жап-жақсы айтады екен Көрерменді көп көрді қарық қылған Бірақта алдар көсе дегенің не? Кетер деп ем бұл топты жарып тыңнан Мен сені қожа молда деп отырсам Қожа Насыр екенсің ғой барып тұрған ай Деп отырса қиқулап қазағы шап Ақындар барын нарын озады сап Қожа Насыр деп маған сақына да әзілдесіп отырсын ба жақсап Өзіңше кекетіп қалжыңдап шен сөйлеп отсын су сүттен аппақ судан да таза құсап Өзіңде бір әпенді жан екенсің әзілің бой жібітер боза құсап Әжепте өр тойға кеп отыр едік Аяқ жағын жібердің қазақ сап Екеумізге қарасақ отырмын ғой Кинодағы сұлтан мен ей шіркін Қожағы сап әрәйдім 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 Біз едік ұлтын сүйген ұландарың Көк жүзінде самғаған қырандарың Ассаламу алейкум баршаңызға амандығын тіледім ей шіркін Бір Алланың әрәйдім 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 әрәйдім